א גוט מארגן! פרייטאג פרשת ואתחנן פון שבת נחמו, און אזוי ווי די לעצטע שיעור האב איך געזאגט אז איך וויל די נעקסטע שיעור שוין זיין אין ארץ ישראל, ס'איז מיר אזוי גוט אויסגעקומען ווייל דא בין איך יעצט אין ארץ הקודש אין ארצינו הקדושה אין צפת עיר הקודש, דא overlooking די mountains דא, ווי איז מירון? יענע זייט ארויפצו? דארטן אהין איז בערך יענע זייט מירון, ממש סמוך ונראה צו די הייליגע ארי הקדוש וואס האט מייסד געווען די חק לישראל, ס'איז א מורא'דיגע feeling דאס פאר מיך צו קענען פארלערנען אין צפת עיר הקודש, דא ארומגענומען מיט מיינע nephews, תלמידים פון ישיבה דא אין צפת, אין ירושלים עיר הקודש, און מען גייט יעצט דא משלים זיין די גאנצע פרשה, נאר אזוי ווי מיין טאכטער זאל זיין געזונט האט שוין אנגעגרייט פרישטאג, וויל איך עס מאכן אביסל מער בזריזות. ברוך השם איך דאנק די אייבערשטער אז איך בין דא, ס'איז א מורא'דיגע זכות דאס, און מ'גייט יעצט אויך האבן די מתן תורה, ווען איך גיי מאכן מתן תורה און מיך אויפשטעלן, וועסטו מיטהאלטן דעם קעמרע אזוי ארויף אויך אז מ'זאל קענען, ס'זאל זיך ענדיגן ביי מיין you know, בארד. okay. זאגט די הייליגע תורה, מען האט יעצט געענדיגט נעכטן נאכט, אבער וזאת התורה אשר שם משה לבני ישראל, דאס איז די תורה וואס די אייבערשטער האט געלייגט פאר, וואס משה האט געלייגט פאר די אידישע קינדער, און נאכדעם האט ענדיגט אלו העדות והחוקים והמשפטים אשר דיבר משה לבני ישראל בצאתם ממצרים, יעצט גייען מיר יעצט אנהייבן קאפיטל ד' פסוק מ ו ווייטער, בעבר הירדן, דאס איז אויף יענע זייט, די מזרח זייט פון ירדן, בגיא, אין דעם טאל, מול בית פעור, קעגן איבער פון די בית פעור אין די הויז פון עבודה זרה פון בית פעור בארץ סיחון מלך האמורי, אין די לאנד פון סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, וואס איז געזעצן און געוואוינט אין חשבון, אשר הכה משה וואס משה האט אים גוט צעקלאפט און אים צעזעצט דארטן, און בני ישראל און די אידישע קינדער בצאתם ממצרים, אויפן וועג ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, וירשו את ארצו, און זיי האבן געירשנט זיין לאנד ואת ארץ עוג מלך הבשן, די לאנד פון עוג מלך הבשן, ווער זענען זיי געווען? שני מלכי האמורי, די צוויי קעניגן פון אמורי אשר בעבר הירדן וואס זענען געווען אנדערע זייט פון ירדן, מזרח שמש וואס איז אויף די זייט וואו די זון שיינט אויף, מערעור מערוער, מערוער, שווערע עברית דאס, מערוער, פון די שטאט ערוער, אשר על נחל ארנון, וואס איז אויף די בארטן פון די טייך ארנון והר סיון און ביים די בארג סיון הוא חרמון, דאס איז בארג חרמון. ווי ווייט איז חרמון פון דא? נישט צו ווייט, ניין? ס'איז ממש ארויפציר דא. וואו, איך ליין דא די פרשה פון זאכן וואס איך בין לעבן דא. וכל הערבה, און די גאנצע גראדע פלאץ עבר הירדן מזרחה וועלכע געפינט זיך אויף די מזרח זייט פון ירדן עד ים הערבה, ביז צו די ים, די גראדע פלאץ פון די ים המלח, תחת אשדוד, וואס איז אונטער די וואסער פון אויסגיס הפסגה פונעם הויכן בארג. ויקרא משה אל כל ישראל, און משה האט אויסגערופן צו אלע אידן ויאמר אליהם און געזאגט פאר זיי, שמע ישראל הערט אויס אידן את החוקים, דעם חק, די געזעץ, די געזעצן, ואת המשפטים, די דינים אשר אנכי מדבר וואס איך רעד צו ענק באזניכם אין ענקערע אויערן, היום היינט, ולמדתם אותם, און זאלט זיי לערנען, ושמרתם לעשותם, און זאלט זיי אפהיטן, דאס הייסט איבערחזר'ן, געדענקען און לערנען מיט אנדערע זיי צו טון. ה' אלוקינו, דער אייבערשטער אונזער גאט, כרת עמנו האט געשניטן א בונד, א בונד מיט אונז, ברית, א בונד, בחורב אין בארג סיני. לא את אבותינו כרת השם את הברית הזאת, נישט נאר מיט אונזערע עלטערן האט דער אייבערשטער געשניטן דעם בונד, כי אתנו, נאר מיט אונז, אנחנו אונז אלע, אלה פה היום, אונז זעמער אלע דא היינט, כולנו חיים, וואס אונז זעמער אלע לעבעדיג, אלע זעמער א חלק פון דעם, פנים בפנים, א פנים אנטקעגן א פנים, אן קיין פארמיטלער, ס'איז נישט געווען קיין מיטן קיין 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 גארנישט, ס'איז געווען דער אייבערשטער straight up, דיבר השם עמכם, דער אייבערשטער האט גערעדט מיט ענק בהר, ביים בארג, מתוך האש פון צווישן די פייער. אנכי איך, זאגט משה רבינו, עומד בין איך געשטאנען בין השם וביניכם צווישן ענק און דעם אייבערשטן לכם צו ענק, צו זאגן פאר ענק אז דבר השם, די רייד פונעם אייבערשטן, פארוואס? כי יראתם מבני האש, ווייל עס האט מורא געהאט פון די פייער, געדענקסט? ער האט זיי געזאגט, ניין ניין משה רעד דיר איך קען נישט, ולא עליתם ער האט נישט געקענט ארויפגיין בהר אויפן בארג לאמר, האט ער אזוי געזאגט צו ענק. וואס האט דער אייבערשטער געזאגט פאר ענק? דאס גייט זיך אויפשטעלן יעצט דא, געב א רוק ארויף דעם בחור דא. אנכי ה' אלוקיך, דער אייבערשטער, איך בין דער אייבערשטער דיין גאט, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, וואס איך האב דיך ארויסגעצויגן פון לאנד מצרים מבית עבדים פון די קנעכט, פון די הויז פון די קנעכט, לא יהיה לך אלוקים אלהים אחרים, זאל נישט זיין קיין פרעמדע אפגעטער על פני, לא תעשה לך פסל כל תמונה, זאלסט נישט זיין אזוי ווי די אלע זאכן געטשקעס, אשר בשמים פון הימל, די די במה פון אויבן, די זון, די לבנה, די שטערן, די אלע, נוץ נישט די אלע, דאס איז נישט קיין געטעלעך. ואשר בארץ מתחת, און אויף די ערד דא אונטן, ואשר במים מתחת לארץ, נאר דא א פיש געטשקע, לאז דא די אלע זאכן, לא תשתחוה להם, בוג זיך זיי נישט צו זיי, ולא תעבדון זאלסט זיי נישט דינען, כי זאלסט זיך געדענקען אזוי, אנכי ה' אלקיך, איך בין דער אייבערשטער גאט, אל קנא פוקד עוון אבות, איך בין א גאט וואס קען צערענען אויך, איך קען זיך קעיר נעמען פון עבירות פון די עלטערן על בנים אויף די קינדער על שלשים, און אויף די אייניקלעך וואס איז די דריטע דור, ועל רבעים די פערדע דור, די איר אייניקלעך, לשונאי. פאר מיינע פיינט, די וואס טוען שלעכטע זאכן, די גייען כאפן ביי די ווייטער, ועושה חסד לאלפים, אבער די זעלבע צייט זאלסטו געדענקען אז ער טוט חסד, גענאדע פאר טויזנטער דורות, לאלפים מינים 2000 דורות, ולשומרי מצותי, און פאר די וואס היטן אפ מיינע מצוות, לא תשא את שם השם אלוקיך לשווא, זאלסט נישט ארויפברענגען די נאמען פונעם אייבערשטן צו שווערן פאר אומזיסט, כי לא ינקה השם את אשר ישא שמו לשווא, דער אייבערשטער וועט נישט לאזן ריין דעם מענטש וואס וועט ארויפברענגען זיין נאמען צו שווערן אויף פאלש, אדער שווערן אויף א שטיק האלץ אז ער איז א שטיק גאלד אדער פארקערט. יעצט גייט מען אריינגיין די ווערטער פון שמור את יום השבת לקדשו, מען זאל היטן דעם טאג פון שבת לקדשו אים צו הייליגן כאשר צוך ה' אלוקיך אזוי ווי דער אייבערשטער האט דיך שוין באפוילן, ווייל פריערדיגע עשרת הדיברות האט מען געזאגט זכור את יום השבת, דא שטייט שמור, זאגט רשי אז עס איז געווען זכור ושמור, שמור וזכור! ס'איז געווען צוזאמען בדיבור אחד, אזוי א מענטש קען עס נישט טון אבער דער אייבערשטער האט עס באוויזן אז מען האט ביידע געטון זכור און שמור, און פון דעם לערנט מען ארויס צו צינדן לעכט שבת, פון דעם צינדט מען ארויס אז מען זאל היטן אסאך זאכן. ששת ימים תעבוד, זעקס טעג פון און זאלסט ארבעטן ועשית כל מלאכתך און זאלסט קענען טון אלע דיינע מלאכות, ויום השביעי שבת, און דער זיבעטע טאג איז שבת! לה' אלקיך צו די אייבערשטער דיין גאט, לא תעשה כל מלאכה, זאלסט נישט טון קיין מלאכה אתה נישט דו, ובנך דיין קינדער ובתך דיין טעכטער ועבדך דיין קנעכט ואמתך דיין דינסט, ושורך און דיין אקס וחמורך און דיין אייזל וכל בהמתך אלע דיינע בהמות, וגרך אשר בשעריך און די גרים אין דיין צווישן דיינע טויערן דארטן, למען ינוח עבדך ואמתך כמוך דיין קנעכט און דיין דינסט זאלן אויך רוען אזוי ווי דיך, וזכרת זאלסט געדענקען כי עבד היית בארץ מצרים, ביסט געווען א קנעכט אמאל אין לאנד מצרים, והוציאך ה' אלקיך משם, און דער אייבערשטער האט דיך ארויסגעצויגן פון דארט ביד חזקה מיט א שטארקן האנט ובזרוע נטויה, און מיט אויסגעשטרעקטן ארעם, על כן צוך ה' אלקיך לעשות את יום השבת, און וועגן דעם האט דער אייבערשטער ענק באפוילן עטס זאלסט טון דעם יום שבת, כבד את אביך ואת אמך, זאלסט מכבד זיין דיין טאטע און מאמע כאשר צוך ה', אזוי ווי דער אייבערשטער האט דיך באפוילן, אלקיך דיין גאט, אזוי שטייט דא אז סתם אזוי וואלט מען געקענט זאגן, אה, אז איך קום, איך קום, אה, אה, הכרת הטוב, מיין טאטע האט מיך געגעבן דאס, מיין מאמע האט מיך געגעבן דאס, מוז איך יעצט צוריק געבן. זאגט ער, און וואס איז טאמער איינער וואס האט נישט געהאט קיין טאטע מאמע וואס האט אים געקענט טון די זאכן, איז זאל מען זאגן, אך, איך בין נישט מחויב קיין כיבוד אב ואם, ווייל מיין טאטע האט מיך קיינמאל נישט געגעבן, אדער מיין מאמע האט מיך קיינמאל נישט, ניין, כאשר צוך ה' אלקיך, האט דער אייבערשטער געהייסן, למען יאריכון ימיך, אזוי וועסטו מאריך ימים זיין, און למען ייטב לך, ס'זאל זיין גוט פאר דיר על האדמה אויף די ערד אשר ה' אלקיך נתן לך וואס דער אייבערשטער האט דיר געגעבן. לא תרצח, זאלסט נישט מערדענען, מערדערן, זאלסט נישט הרג'נען קיין מענטשן, עס מיינט צו זאגן אויף אלע מיני אופנים by the way, ס'דא הרג'נען טויט, און נאכדעם הרג'נען א מענטש קען אוועק פארשעמען איינעם, קען אוועק נעמען פון יענעם דאס לעבן דורך אנדערע מיני וועגן, וואס איז אפילו ער בלייבט לעבן נעבעך לעבט ער נישט. ולא תנאף, דאס שטייט איינס לעבן צווייטן וועגן דעם, ולא תגנוב, מ'זאל נישט גנב'נען, ס'איז אלעס די זעלבע זאך אויך, גנב'נען א מענטש, מ'גנב'עט א מענטש, טוט מען די אלע זאכן, ולא תענה ברעך עד שוא. און זאלסט נישט זאגן קיין עדות אויף דיין חבר, א פאלשע עדות, ולא תחמוד אשת רעך, זאלסט נישט גליסטן די ווייב פון דיין חבר, ולא תתאוה בית רעך, די הויז פון דיין חבר, ושדהו, זיין פעלד, ועבדו, און זיין קנעכט, ואמתו, זיין דינסט, שורו, זיין אקס, וחמורו, זיין אייזל, וכל אשר לרעך, און אלעס וואס איז דיין חבר. יעצט גייען מיר ווייטער דא, זאגט דער משה רבינו אז די אלע זאכן די אייבערשטער האט דאך געזאגט דעמאלטס געזאגט, את הדברים האלה, די אלע זאכן דיבר השם האט דער אייבערשטער גערעדט אל כל קהלכם, צו ענקער גאנצע געמיינדע בהר דארט אויפן בארג מתוך האש פון די פייער הענן די וואלקן והערפל דעם נעפל קול גדול א גרויסן קול ולא יסף, עס האט זיך נישט אויפגעהערט. ס'איז געגאנגען און געגאנגען און געגאנגען. ויכתבם, און האט זיי אפגעשריבן על שני לוחות אבנים, אויף די צוויי טאוולן Moses, ויתנם אלי, און האט זיי געגעבן צו מיך, ויהי, און ס'איז געווען כשמעכם ווען עס איז געהערט את הקול מתוך החושך די שטימע פון אינמיטן די פינסטערניש וההר און דער בארג בוער באש האט געפלאקערט מיטן פייער, ותקרבון אלי, און ס'האבן זיך גענענטערט צו מיר את כל ראשי שבטיכם, אלע הויפטן פון ענקערע שבטים זקניכם און אייערע ענקערע חשוב'ע לייט, ותאמרו, און האט זיך געזאגט, הן הראנו השם אלוקינו, דער אייבערשטער האט אונז באוויזן אונזער גאט את כבודו זיין כבוד דורך די פייער און אלעס אזוי ווייטער, ואת גדלו און זיין גרויסקייט, די אלע קולות וברקים און די קול שופר, ואת קולו שמענו, און זיין קול האבן מיר געקענט הערן, מתוך האש פון אינמיטן די פייער, היום הזה די היינטיגע טאג ראינו האבן מיר געזען, כי ידבר אלוקים אז דער אייבערשטער האט גערעדט עס קען רעדן את האדם מיט א מענטש, וחי, און ער בלייבט לעבן. ועתה און יעצט, למה נמות פארוואס זאל מען שטארבן כי תאכלנו האש, ווייל דער פייער וועט אונז פארלענדן הגדולה אזוי איז דער גרויסער פייער, אם יותר אנחנו אויב גייען מיר נאך פארמערן לשמוע את קול השם אלוקינו עוד, אויב מ'וועט נאך הערן די שטימע פונעם אייבערשטן ומתנו צו מיר שטארבן. כי ווייל מכל בשר ווער ווען אלע מענטשן אשר שמע קול אלוקים חיים, די וואס האבן געהערט די שטימע פון דעם לעבעדיגן באשעפער מדבר מתוך האש, וואס ער רעדט פון מיטן די פייער כמונו אזוי ווי אונז ויחי און געבליבן לעבן, ובמה וועגן דעם בעט איך דיך קרב אתה, דערנענטער זיך דיר צו, ושמע, און הער, את קול אשר יאמר ה' אלוקינו, אלעס וואס דער אייבערשטער אונזער גאט וועט זאגן, ואת תדבר, און דו זאלסט רעדן אליין צו אונז, את קול אשר ידבר ה' אלוקינו, אלעס וואס דער אייבערשטער אונזער גאט וועט רעדן אליך צו דיר, ושמענו, מיר וועלן מקבל זיין, ועשינו, מיר וועלן דאס טון. וישמע ה' את קול דבריכם, און דער אייבערשטער האט געהערט כביכול די שטימע פון ענקער רייד לדברכם אלי ווען עס האט גערעדט צו מיר, ויאמר ה' אלי, און דער אייבערשטער האט געזאגט צו מיר, שמעתי, איך האב געהערט, את קול את קול דברי העם, די קול פון די רייד פון דאס געפאלק אשר דיברו אליך, וואס זיי האבן גערעדט צו דיך, היטיבו, זיי האבן גוט גערעדט, כל אשר דברו, מיט אלעס וואס זיי האבן גערעדט. מי יתן והיה, ווער עס וועט געבן, עס זאל זיין, הלוואי זאל אזוי זיין, לבבם זה, אז די די הארץ וואס זיי האבן יעצט, להם פאר זיי, ליראה, עס זאל אייביג זיין אזוי, זיי זאלן מורא האבן פון מיך, ולשמור און צו אפהיטן את כל מצוותי, אלע מיינע באפעלן, כל הימים אלע טעג, למען ייטב להם, עס זאל זיין גוט פאר זיי, ולבניהם פאר זייערע קינדער לעולם אויף אייביג. מצוות, ווען מען זאגט מצוות, קען מען טייטשן באפעלן אזוי ווי commandments, אין די גוי'איש טייטשט מען עס commandments, but ס'איז א wrong translation, ווייל מצוה איז אויך פון לשון מצוותך די connection. די אייבערשטער זאגט אז איך גיב דיך וועגן וויאזוי צו קענען connect ן צו מיך, אז כאטשיג די אייבערשטער איז דאך אזוי ווייט אוועק פון א human being, אזוי כל יכול, זאגט ער אבער אז עם ישראל איך גיב דיך א וועג וואס דיין דו ביסט אזיין א פאלק, דו זאלסט קענען טון מצוות, דאס הייסט יעדע מצוה גייט דיך connect ן closer צו מיך, טוסט אן א תפילין ביסטו connected צו מיך, דו טוסט א מצוה און במילא הייס איך דיך טון זאכן וואס אפילו אין א נארמאלע moral זאך, דאס הייסט די טאטע מאמע האבן דיך געבוירן גייסטו זיין nice צו זיי, ניין אז איך הייס דיך און דו טוסט עס, איז טוסט עס נישט נאר ווייל ווייל ס'מאכט sense, נאר טוסט עס אויך ווייל דו connect סט צו מיך נענטער. וועגן דעם האט דער אייבערשטער געהייסן אזויפיל מצוות און אזויפיל מינוט זאכן, וואס לכאורה וואלסטו געקענט זאגן, וואס הייסט הרג'ע נישט? ס'איז א נארמאלע זאך הרג'ע נישט, דער אייבערשטער האט מיך געהייסן הרג'ע נישט? דער אייבערשטער האט געהייסן הרג'ע נישט, יעדע מינוט וואס דו הרג'סט נישט ביסטו connected צום אייבערשטן. די זעלבע זאך מיט אלע אנדערע מצוות, וואס כאטשיג ס'sound ווי א זאך וואס איז א טיפ, וואס הייסט, ס'איז אפילו ווען דו האסט נישט קיין מצוות וואלסטו געדארפט וויסן דאס איז א נארמאלע זאך, איך וויל זיין א נארמאלער מענטש. ווילסט איינער זיין ווילסט זיין ווילסט עסן ווילסט גייסט anyways טרינקען איז אייבערשטער ניין מאך א ברכה אזוי connect סטו צו דעם יעדע זאך געבט די אייבערשטער נאך א opportunity צו connect ן צו אים למען ייטב להם ס'זאל זיין גוט פאר זיי ולבניהם לעולם און פאר זייערע קינדער פאר אייביג לך גיי אמור להם און זאג פאר זיי שובו לכם לאהליכם זיי קענען שוין צוריק גיין צו זייערע געצעלטן ואתה אבער דו פה עמוד עמדי דו שטיי מיט מיר דא ואדבר אליך און איך וועל רעדן מיט דיך את כל המצוה די אלע מצוות, די אלע connection והחוקים מיט די געזעצן וואס פארשטייט מען נישט די טעם והמשפטים די דינים אשר תלמדם, וואס דו זאלסט זיי מיט זיי אויסלערנען ועשו בארץ, און זיי זאלן דאס טון אין די לאנד אשר אנכי נותן להם, וואס איך געב פאר זיי לרשתה צו ירש'ן. ושמרתם לעשות, און זאלסט אפהיטן דאס צו טון כאשר ציוה ה' אלקיכם אתכם אזוי ווי דער אייבערשטער דיין גאט האט אים באפוילן, לא תסורו ימין ושמאל, זאלסט זיך נישט אפקערן פון דעם נישט קיין אויף די רעכטע זייט נישט אויף די לינקס, נישט מאכן מער נישט מאכן ווייניגער. בכל הדרך, אויף די גאנצע וועג אשר ציוה ה' אלקיכם, וואס דער אייבערשטער גאט האט ענק באפוילן תלכו זאלט עטס גיין, למען תחיון, אז פון דערום זאלט עטס לעבן, וטוב לכם עס זאל זיין גוט פאר ענק, והארכת ימים צום אריכות ימים, והי' בארץ אין די לאנד אשר תירשון וואס מ'וועט ירש'ן. וזאת המצוה, און דאס איז די מצוה, די מצוות, החוקים, המשפטים, די געזעצן און דינים אשר ציוה ה' אלקיכם וואס דער אייבערשטער גאט האט באפוילן ללמד אתכם, ענק צו לערנען לעשות צו טון בארץ אין די לאנד אשר אתם עוברים שמה וואס עטס גייטס אריבער אהין, לרשתה צו ירש'ן. למען תיראו, אז זאלסט האבן, עס זאל צוקומען צו יראת שמים, די עיקר אלעס צוקומען צו קומען צו אזא awe פונעם אייבערשטן, awesomeness פון wow באשעפער, נישט אמאל איז דא א מענטש האט מורא פון איינעם, און וועגן דעם טוט ער נישט קיין wrong זאך ווייל ער האט מורא פון אים, ער גייט אים געבן פעטש, נאר דא איינער וואס איז אזוי אין awe פון יענעם, ס'איז אזא מין huge fan פון יענעם, אז ער קומט אריין, עס איז א fear צו טון עפעס wrong, נישט ווייל גייסט כאפן א פראסק פון אים, נאר ווייל האסט אזוי ליב יענעם, דו ווערסט wow! I can't do, I can't do anything wrong, that's the awesome, למען תיראו, זאל זיין אזא אזא מין אה, אז השם אלקיך לשמור, צו היטן את כל חוקותיו ומצוותיו, אשר אנכי מצוה, וואס איך באפויל דיך, אתה פאר דיך, ובנך דיינע קינדער, ובן בנך דיינע אייניקלעך, כל ימי חייך, אלע טעג פון דיין לעבן, למען יאריכון ימיך, זאלסט האבן א לאנג לעבן. ושמעת ישראל, און די פאלק ישראל זאל אננעמען און מקבל זיין, ושמרת לעשות, און זאלסט אפהיטן צו טון אלע מצוות. פארוואס? אשר ייטב לך, אלעס זאל זיין גוט פאר דיך, דער אייבערשטער וויל נאר עס זאל זיין גוט פאר דיך, ואשר תרבה מאוד, עס זאל זיך זייער פארמערן כאשר דיבר ה' אלוקי אבותינו, אבותיך, וואס דער אייבערשטער דער גאט פון ענק האט גערעדט לך, ווי זאל מען זיך פארמערן ארץ אין א לאנד, זבת חלב ודבש! וועלכע ס'רינט אין איר מילך און האניג. יעצט גייען מיר אריינגיין דא אין די זייער באוואוסטע דאס שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הער אויס ישראל, טייערע אידישע קינדער, השם אלוקינו, כאטשיג יעצט איז טאקע, דו זאגסט אז השם אלוקי ישראל, די אייבערשטער איז נאר די גאט פאר די אידן, אזוי ווי דאס מיינט די אידישע גאט, אבער לעתיד לבוא וועט זיין השם אחד, ס'וועט זיין איין גאט, יעדער וועט וויסן וועגן דעם אז דאס איז די איין גאט. די גמרא רעדט שוין וועגן דעם אז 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 השם אחד וואס הייסט היינט האידנא לאו אחד, יעצט איז נישט איינס, יעצט איז אפאר, חס ושלום, זאגט ער ניין ווייל יעצט זעהט מען אויף גוטע זאכן זאגט מען עס הטוב והמיטיב און אויף שלעכטע זאכן זאגט מען דיין ואמת, דיין האמת, אבער לעתיד לבוא וועט מען זעהן אלעס יעדע זאך אזוי גוט אז אויף אלעס גייט מען זאגן הטוב והמיטיב, אזא קלארקייט וועט מען זעהן אין אלעם גאט, יעדע זאך וועט מען זעהן אזא קלארקייט, wow דאס איז געווען ממש וואס גאט האט געוואלט, איז הטוב והמיטיב, מיט ס'זאל זיין אזוי קלאר. און אויף דעם קומט מען צו צו ואהבת את ה' אלקיך, מען האט דיך אזוי שטארק ליב, אז מען זאל ליב האבן דעם אייבערשטן דיין גאט, זאלסט מקיים זיין די מצוה ווייל דו האסט אים ליב, און נישט ווייל דו האסט ווייל דו ציטערסט פון א גיהנום און פון די זאכן, נאר ווייל דו האסט אים אזוי שטארק ליב, זאלסטו בכל לבבך מיט דיין גאנצע הארץ, און רשי זאגט מיט דיין בכל לבבך מיט אלע דיינע הארצן, און טייטש מיט די יצר טוב און די יצר הרע מיט יעדע זאך זאלסטו זאלסטו טון אפילו די יצר הרע זאל מודה זיין אז אז מען גייט דארף טון די רצון השם. ובכל נפשך אפילו אויב איינער קומט דיך און וויל נעמען אוועק דיין נשמה, ובכל מאודך אפילו איינער וויל נעמען דיין גאנצע געלט, doesn't matter, איז beyond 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 די אהבה. והיו הדברים האלה און די אלע זאכן אשר אנכי מצווך היום וואס איך האב דיך באפוילן אז ס'זאל זיין connected על לבבך ס'זאל זיין אויף דיין הארץ, ושננתם לבניך זאלסט לערנען מיט דיינע קינדער ודברת בם זאלסט רעדן מיט זיי, בשבתך בביתך ווען דו זיצט און דו ליגסט ווען דו בשבתך בביתך ווען דו זיצט אין דיין הויז ובלכתך בדרך ווען דו גייסט אויפן וועג, ובשכבך ווען דו לייגסט זיך אראפ ובקומך ווען דו שטייסט אויף, פשוט פשט איז דאס אז מ'רעדט וועגן די תורה, אבער פון דעם לערנט מען שוין אויך ארויס אויף קריאת שמע, זאל מען ליינען פאר מ'גייט שלאפן פאר מ'וועקט זיך אויף. וקשרתם לאות על ידך, דאס איז תפילין, זאלסט ארויפקניפן לאות על ידך אויף דיין הארץ, אויף דיין זרוע, והיו לטוטפות, טוטפות איז תת פס, זאגט רשי דאס איז צוויי צוויי, פיר פרשיות, בין עיניך, צווישן דיינע אויגן, יא, צווישן? almost. almost, אזוי, okay. וכתבתם, און דו זאלסט שרייבן על מזוזות, אויף די שוועלן פון דיין ביתך פון דיין הויז, ובשעריך, און אויף די טויערן, אויך אויף די חצר, ארויס אינדרויסן, איבעראל זאל מען שרייבן די מזוזות, די פרשיות. והיה עס וועט זיין כי יביאך ה' אלקיך לארץ ווען דער אייבערשטער וועט דיך ברענגען צום לאנד, אשר נשבע לאבותיך וואס ער האט באשוואוירן דיינע עלטערן לאברהם ליצחק וליעקב, צו אברהם יצחק און יעקב לתת לך צו געבן פאר דיך ערים גדולים וטובות גרויסע שטעט און גוטע שטעט אשר לא בנית דו האסט עס נישט געבויט, ובתים מלאים און די הויז זאל זיין פול כל טוב מיט אלע גוטס, אשר לא מלאת וואס דו האסט נישט אנגעפילט, אזוי ווי צו מיר גערעדט, הערשי דו האסט מיך געזאגט אויפן וועג, אויפן וועג אהער אז די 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 אין די West Bank איז דא הערליכע הייזער מיט שיינע קארן, און כ'בין זייער happy פארוואס זאל מען. שענליכע הייזער מיט שיינע קארן. שיינע קארן יא, דאס איז זייערע הייזער. אז ס'דא גאר שיינע הייזער אויך. אז ס'האט וואס די שמחה אז ווען דער אייבערשטער גייט אונז עס געבן, וועט עס זיין ready פאר אונז. beautiful, מ'מופט אריין, זאגט ער דא אז עס וועט זיין בתים מלאים כל טוב, אשר לא מלאת, דו האסט עס שוין געפילט, ובורות חצובים, און אויסגעהאקטע גריבער, אשר לא חצבת, וואס דו האסט נישט אויסגעהאקט, כרמים, וויינגערטן, וזיתים און olive trees, אשר לא נטעת, דו האסט נישט איינגעפלאנצט, זאגט די תורה, ואכלת, קענסט עס עסן, ושבעת, דו קענסט זאט זיין, דער רמבן זאגט, אפילו עס איז געווען טרייפע זאכן דארטן, האט מען עס געמעגט עסן און טרינקען, ס'איז געווען א מצוה פאר דעמאלטס האט מען געקענט דאס, אבער מ'זאל געדענקען אז דאס איז נישט נאר יענץ, נישט אז מ'זאל פון יעמאלטס אנהייבן צו קענען זיך וואויל גיין איבעראל, ושמור לך זיך אפהיטן פן תשכח זאלסט נישט פארגעסן אז אשר הוציאך ה' אשר את ה' אשר הוציאך דער אייבערשטער וואס האט דיך ארויסגעצויגן מארץ מצרים פון לאנד מצרים מבית עבדים פון די קנעכט פון די הויז קנעכט. את ה' אלקיך, פון דעם אייבערשטן דיין גאט תירא זאלסטו האבן א יראה, ואותו תעבוד און אים זאלסטו דינען, ובשמו תשבע, און אין דיין נאמען, און דו האסט צוויי זאכן, דו האסט מורא פון די אייבערשטן און דו דינסט אים, דעמאלטס מעגסטו שווערן אין זיין נאמען, אבער אויב דו האסט נישט די צוויי זאכן טארסטו נישט שווערן. לא תלכון, זאלסט נישט זאלסט נישט נאכגיין אחרי אלהים אחרים נאך פרעמדע אפגעטער מאלהי העמים, פון די אפגעטער פון די געטשקעס פון די פעלקער אשר סביבותיכם וואס זענען וואוינען ארום ענק, כי קל קנא הוא, ווייל דער אייבערשטער קען זיך נוקם זיין, השם אלקיך, וואס דער אייבערשטער איז דיין גאט, בקרבך, וואס זיין שכינה רוהט צווישן דיך, מילא דארפסט דיך היטן פן יחרה טאמער וועט ער ווערן אנגערייצט אף השם אלקיך, דער צארן פונעם אייבערשטן דיין גאט בך, אויף דיר, והשמידך און ער וועט דיך פארטיליגן מעל פני האדמה, פון די פלאך פון דער ערד, לא תנסו את השם אלקיכם. זאלסט נישט אויספרובירן דעם אייבערשטן כאשר ניסים אזוי ווי דער צום אויספרובירן מסה און מסה דארטן ווען ער זאגט היש השם בקרבנו המעיין, געדענקסט? שמור תשמרום, זאלסטו אפהיטן את מצוות די אלע באפעלן די מצוות השם אלקיכם פון אייבערשטן גאט ועדותיו און זיינע עדות, די אלע מצוות וואס ער זאגט כדי צו קומען עדות זאגן, יא למשל שבת וואס איז ויכולו שמים וארץ, אדער פסח זכר ליציאת מצרים, אדער סוכה ווען מען עסט ווען מען עסט אין א סוכה וועגן די ענני הכבוד, וחוקיו און זיינע געזעצן אשר צוך וואס ער האט דיך באפוילן ועשית און זאלסט טון הישר והטוב וואס איז ריכטיג, דאס מיינט צו זאגן אויך נאך א זאך אז ס'דא אסאך מצוות וואס שטייט אין תורה, נאר מצוות וואס מען דארף אליינס פארשטיין אויך. אז מ'זאל טון די ריכטיגע זאך, ס'איז פיפטע שולחן ערוך, do the right thing, הישר והטוב, די גמרא זאגט, דער רשי זאגט אז דאס מ'רעדט פון לפנים משורת הדין, אזוי ווי איינער האט געטראפן א בערזל געלט, איז איינער געפלוירן, געווארן א בערזל געלט, און מ'האט עס געטראפן, איז ער געקומען פרעגן רבי שמואל, האט ער געזאגט אז ער קען נעמען די בערזל, ווייל דער בעל הבית האט זיך מייאש געווען, איז געקומען דער בעל הבית פון בערזל און געגעבן א סימן, האט שמואל געזאגט מען דארף עס אים צוריק געבן, האט טרעפער געפרעגט פארוואס, ער האט זיך שוין מייאש געווען, האט שמואל געענטפערט לפנים משורת הדין, סאו לפנים משורת הדין מיינט צו זאגן do the right thing, בעיני השם וואס איז וואס איז ריכטיג אין די אויגן פונעם אייבערשטן למען ייטב לך, ס'זאל זיין גוט פאר דיך ובאת, וועסט קומען וירשת את הארץ הטובה, און וועסט ירש'ן די גוטע לאנד אשר נשבע השם אלקיך לאבותיך, וואס דער אייבערשטער האט באשוואוירן פאר דיך, להדוף. צו אוועקשטויסן את כל אויביך אלע דיינע פיינט מפניך פון דיר, כאשר דיבר השם אזוי ווי דער אייבערשטער האט גערעדט, אזוי ווי שטייט אין והמותי את כל העם, זאל זיי אלע אויסהרג'נען, כי ישאלך בנך מחר לאמר, אז דיין זון וועט דיך פרעגן מארגן, מה העדות, וואס פשט אין די אלע מצוות וואס מען טוט וועגן עדות, והחוקים, און די אלע געזעצן והמשפטים אשר ציוה השם אלקינו אתכם, דער חכם פרעגט עס און דו געדענקסט דער חכם אין מה נשתנה פרעגט עס, פארוואס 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 טוט מען די אלע זאכן? ואמרת לבנך זאגן פאר דיינע קינדער, עבדים היינו, קנעכט זענען מיר געווען לפרעה במצרים, ויוציאנו השם, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגעצויגן ממצרים פון מצרים ביד חזקה מיט א שטארקע האנט, ויתן עד השם, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן אותות, צייכענעס ומופתים גדולים, און גרויסע וואונדער ורעים, און שלעכטע זאכן האט ער געטון. במצרים, ווען די מצריים בפרעה, און די פרעה ובכל ביתו זיינע גאנצע הויז לעינינו פאר אונזערע אויגן, אונז האבן עס אליינס געזען, והוציאנו הוציא משם, און אונז האט ארויסגעצויגן פון דארט למען הביא אותנו, כדי אונז קענען אריינברענגען לתת לנו און צו געבן את הארץ דאס לאנד, אשר נשבע וואס ער האט באשוואוירן לאבותינו פאר אונזערע עלטערן. ויצונו השם. און דער אייבערשטער האט אונז באפוילן לעשות צו טון את כל החוקים האלה די אלע געזעצן, ליראה את השם כדי צו קענען האבן יראת שמים, יראת השם אלוקינו לטוב לנו ווייל ס'איז גוט פאר אונז כל הימים אלע טעג, לחיותנו, אונז זאל מען קענען זיך דערהאלטן ביים לעבן כהיום הזה אזוי ווי מיר זעען אין די היינטיגע טאג, וצדקה תהיה לנו, און ס'וועט זיין א זכות פאר אונז כי נשמור און מיר וועלן אפהיטן לעשות צו טון את כל המצוות אזוי איז די גאנצע די אלע באפעלן לפני השם אלוקינו פארן אייבערשטן און די גאט'ס וועגן כאשר צונו אזוי ווי ער האט אונז באפוילן. כי יביאך ה' אלוקיך לארץ, ווען דער אייבערשטער וועט דיך אריינברענגען צו דער לאנד אשר אתה בא שמה לרשתה, וואס דו גייסט אהין דארטן צו אויב צו ירשן, ונשל, וועט ער פארטרייבן, ער וועט פארווארפן, גוים רבים, אסאך פעלקער, מפניך פאר דיר, החתי והגרגשי, והאמורי והכנעני, והפריזי והחוי והיבוסי, שבעה גוים, די זיבן פעלקער וואס זענען רבים מער, ועצומים און שטערקער ממך פון דיר. ונתנם, און דער אייבערשטער, ונתנם ה' אלוקיך, און דער אייבערשטער וועט געבן לפניך פאר דיך, והכיתם און דו וועסט זיי געבן מכות, זאלסט זיי שלאגן, החרם, זאלסט פארוויסטן, תחרים אותם, זאלסט זיי פארוויסטן, לא תכרות להם, זאלסט נישט שניידן מיט זיי ברית א בונד, ולא תחנם, זאלסט זיי נישט געבן קיין ליבשאפט. וואס? No ceasefires, נישט קיין גארנישט. זאג נישט ווי שיין דער כנעני אדער איינער פון די אנדערע זעקס פעלקער זענען. ולא תתחתן בם, און זאלסט זיך נישט מיט זיי משדך זיין. בתך דיין טאכטער לא תתן לבנו זאלסט נישט געבן פאר דיין זון. ובתו זיין טאכטער לא תקח זאלסט נישט נעמען לבנך פאר דיין זון. ס'איז א זייער אינטערעסאנטע זאך דאס. מ'האט לעצטנס discovered אז דען בעלאזיריען, איינער פון די גרעסטע אנטיסעמיטן היינט, איז 14% איד, און אז ניק פוענטעס, וואס איז דער גרעסטער אנטיסעמיט היינט, איז אויך עפעס א ספרדישע איד, קומט שטאם פון ערגעץ א איד, און סניקא איז אויך א אלע די גרויסע אנטיסעמיטן ווערן געוואר זענען, זעט מען פון דעם א מורא'דיגע זאך, אז ווען חס ושלום ווען איינער האט חתונה מיט נישט מיט קיין איד, דאס טייטש ווען איינער okay ער האט געהאט א שוואכע מינוט ער האט חתונה געהאט מיט א גויטע, און נאכדעם האבן זיי קינדער, די קינדער טאקע נישט קיין אידן, אבער זיי ווערן די גרעסטע אנטיסעמיטן, ווייל זייער inner struggles זענען אזוי שטארק, זיי ווייסן אליינס נישט וואס דאס איז, so זיי ווערן די גרעסטע אנטיסעמיט, זיי האבן זיך אליינס פיינט. אבער אזוי ווי די מעשה דארט מיט די אונגארישע, ווי אזוי האט ער געהייסן, ס'איז געווען אין אונגארן איז געווען איינער פון די העסט די הויפטן פון די פון די פון די neo-Nazi party דארטן, וואס ער איז איין טאג געוואר געווארן ער איז א איד, זיין מאמע זאגט אים האלא שעפעלע, דו פרעדיגסט קעגן דיך אליינס. ער האט זיך אויפגעהויבן און געקומען אהער דא קיין ארץ ישראל, איך ווייס נישט ווי ער וואוינט, מ'איז נישט ווייט פון דא, און ער איז געווארן א פרומע איד און האט אידישע קינדערלעך. basically וואס איך פיל איז אז ווען משיח וועט קומען גייט גייט basically אלע. די די מענטשן וואס האבן אידישע בלוט גייען געוואר ווערן אז זענען אידן, און זיי וועלן זיך געבן א וועק אויף, וואס טו איך דא? און אזוי גייען זיי אלע פארלענדן, פארלענדן ווערן דורך דעם וואס זיי זאלן realize ן אז זיי זענען אידן, זאלן אלע זיך אפלאזן פון אלע וועג. ווייסט אויב טאקער קארלסאן איז א איד? איך גלייב שוואך. פון אים גלייב איך נישט. ניק פוענטעס קען איך נאך גלייבן איז א איד. אבער טאקער ווייס איך נישט אויב ער איז א איד. okay, ווייטער, נו. כ'טו, next. כי יסור את בנך מאחרי, ווייל דער כנעני זון, דיין איידעם, וועט אוועקקערן זיך, דיין אייניקל. אזוי שטייט דא קלאר. פון גיין נאך מיר, ועבדו וועלן דינען אלהים אחרים, וחרף השם, ס'וועט דערצערנען דעם אייבערשטן בכם והשמידכם מהר, ער וועט דיך שנעל פארטיליגן דורך די אנטיסעמיטן, כי אם כה תעשה להם, נאר אזוי זאלסטו טון פאר זיי, מזבחותיהם, זייערע מזבחות, תתוצו, זאלסטו צעווארפן, ומצבותם, און זייערע מצבות, תשברו, זאלסטו צעברעכן, ואשריהם, און זייערע בוימער וואס זיי דינען פאר די זרה תגדעון, זאלסטו פארשניידן, ופסיליהם, זייערע אויסגעהאקטע בילדער תשרפון באש, זאלסטו פארברענען אין פייער. כי עם קדוש אתה לה' אלקיך, ווייל דו ביסט דאך א הייליג פאלק פאר דער אייבערשטער דיין גאט, בך, אין דיר, בחר ה' אלקיך האט דער אייבערשטער גע chosen, you the chosen people, yes! yes! דער אייבערשטער האט דיך אויסגעוועלט להיות לו צו זיין פאר אים לעם סגולה, אלס א געליבט פאלק, האט ער דיך אויסגעוועלט פון דעם, מכל העמים פון אלע פעלקער, אשר וואס געפינען זיך על פני האדמה אויפן פלאך פון דעם ערד, הוי לא מרובכם, נישט וועגן אייער מערהייט, נישט ווייל עטס זענט מער מכל העמים פון אלע אנדערע פעלקער, חשק השם בכם, האט דער אייבערשטער געגליסט אין ענק, ויבחר בכם און ענק אויסגעוועלט, ניין, פארוואס ס'איז דאך נישט אזוי, כי אתם המעט מכל העמים, ענק זענען דאך די ווייניגסטע פון אלע פעלקער, זיי האבן billions און billions און billions, אונז זעמיר 14.7 מיליאן, אדער 16 מיליאן, אדער לויט די גרעסטע צאל 20 מיליאן. כי מאהבת השם אתכם, נאר ווייל דער אייבערשטער האט ענק ליב, און משמר את השבועה, און ער היט אפ די שבועה אשר נשבע לאבותיכם וואס ער האט געשוואוירן צו ענקערע עלטערן הוציא השם אתכם, האט ער דער אייבערשטער ענק ארויסגעצויגן ביד חזקה מיט א שטארקע הענט, ויפדך און האט אויסגעלייזט מבית עבדים פון די קנעכט הויז וועלכע מיד פרעה מלך מצרים פון די הענט פון פרעה מלך מצרים. וידעת, דו זאלסט וויסן, כי ה' אלוקיך דער אייבערשטער דיין גאט הוא האלוקים, ער איז דער גאט, הקל הנאמן, דער באגלייבטער באשעפער, שומר הברית והחסד, ער היט אפ די בונד און די גענאדע לאוהביו, פאר זיינע ליבע, ולשומרי מצוותיו, און פאר די וואס היטן זיינע מצוות, לאלף דור, צו טויזנט ביז צו טויזנט דורות, ומשלם לשונאיו אל פניו, און ער באצאלט פאר זיינע שונאים, פאר זייער פנים, ביי זייער לעבן, כדי להאבידו, זיי צו מאכן פארלירן פון עולם הבא, לא יאחר לשונאו, ער וועט נישט פארזוימען דעם שכר פאר זיינע פיינט, פאר די מצוות זיי טוען אל פניו, ישלם לו, פאר זייער פנים ביי זיין לעבן, וועט ער זיי פאר דעם פאר דעם באצאלן, ושמרת את המצוה, זאלסט אפהיטן די מצוה, את החוקים, די געזעצן וואס המשפטים און די דינים, אשר אנכי מצווך, וואס איך באפעל דיר היום, היינט אויף דער וועלט לעשותם, זיי צו טון. wow, זעסטו? וויפיל וויפיל פסוקים איז דא? ק י ח. יקח, אט י איז די עשרת הדיברות און קח איז חק. יקח, זאל מען נעמען דא, זאל מען זיך נעמען, ס'איז א מורא'דיג, מען האט זוכה געווען צו די עשרת הדיברות אויך דא אין ארץ ישראל, און מען רעדט דא וועגן ארץ ישראל, אין ארץ ישראל, מורא'דיג, ס'איז מורא'דיג appropriate, אז יעצט שבת נחמו, שבת נחמו גייט זיין די גרעסטע שבת, ווייל ס'שטייט דאך אז ווען משיח וועט, אז ווען ווען משיח וועט קומען גייט תשעה באב ווערן א יום טוב, קומט אויס אז שבת נחמו גייט זיין חול המועד, שבת חול המועד, אלע concerts גייען זיין מוצאי שבת נחמו, so מ'טוט עס שוין יעצט. נחמי איז קיך, נו? וואס? נחמי איז almost קיף י ח. נחמי? almost. נין מ. אה יא יא, מ י איז פופציג און פופציג, און ו'. אה, זאגסט. יא, עס איז כמעט. okay, beautiful. ק ו ז ח, יא, מ'קען עס מאכן. מ'קען עס אויסארבעטן. אוי נחמי נחמי עמי יאמר אלוקיכם. מיין טאכטער זאגט די פרישטאג גייט שוין ווערן קאלט, so לאמיך זאגן די משנה אין ר' נחמן style פון זאגן, יא, מ'קען זאגן די משניות, עס האט גרויסע זאכן ווייל די אותיות משנה איז די אותיות נשמה. special, וואס? אפשר ר' נחמן ליגט דא. ס'דא ס'דא א שיטה, לעצטנס בין איך געוואר געווארן אז ס'דא א שיטה אז רבי נחמן ליגט אין צפת גאר. so איך בין יעצט דא אין די הויז אין צפת ווי רבי איטשע מאיר מארגענשטערן איז געווען ביז ביז נעכטן ביז יעצט. און איך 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 איבערגענומען זיין בעט, איך איבערגענומען זיין צימער, די גרויסע זכיה. איך זאג דיר איך פיל דא א מורא'דיגע קדושה. קוים בכלל ווייל ס'איז צפת, עיר הקודש, מ'פילט מורא'דיגע זאכן דא. זאגט די משנה, מראות נגעים שניים שהן ארבע, מ'האט דאך שוין גערעדט וועגן נעכטן אז דא איז דא שניים שהן ארבע, יציאת שבת שניים ארבע, און אלע זאכן, יעצט גייט מען דא זאגן וועגן די מראות נגעים, ווייל ס'שטייט אין די תורה, okay לאמיר, איך גיי נישט מסביר זיין צו לאנג יעצט, לאמיר, זאל מען עס לאזן פאר אנדערס מאל די הסברות, but basically, מ'לערנט ארויס. פון די תורה וואס עס שטייט בהרת, שאת, בהרת מיינט קלאר, שאת מיינט צו זאגן אויפהייבן, און נאכדעם ספחת איז איז צולייגן צוטשעפענען, און בהרת עזה כשלג, okay, לאמיר אריינגיין קודם. בהרת מראות נגעים שניים שהן ארבע, בהרת עזה כשלג, די שניי איז אזוי שטארק די ווייסקייט אזוי ווי שניי, שני לה די second צו איר איז די תולדה פון ווייס כסיד ההיכל, אזוי ווי די paint פון די היכל, והשאת, די color פון שאת איז כקרום ביצה אזוי ווי די הייטל פון א איי, שני לה איז כצמר לבן. זייער אינטערעסאנט ווייל געווענליך מענער האבן נישט קיין אהנונג די חילוק צווישן די אלע colors, פרויען ווייסן דאס איז fuchsia, דאס איז opaque, opaque, און דאס איז די אלע נעמען וואס מענער האבן נישט קיין אהנונג. דא האסטו וועלכע א רויטע אדער א בלויע? וועלכע איז? Avocado, strawberries. דאס איז די khaki, און דאס איז א peach color, און דאס איז א salmon color. לאז אפ, די מענער האבן נישט קיין אהנונג, ווי נעמט די רבנים די צדיקים די כהן גדול האט געדארפט האבן גוטע אויגן צו קענען וויסן די אלע colors פון די דאס. דברי מאיר זעלדא רמיים, חכמים אומרים השאת כצמר לבן, די איינציגסטע פלאץ ווען א מאן ווייסט יא די color חילוקס, ווען מ'גייט קויפן א suit, מ'גייט אריין קויפן א suit, black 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 blue blue dark blue black מיט א פיצי סטייל, מ'קוקט פאר א האלבע שעה, די אדער די אדער די אדער די, אינדרויסן אין די וועלט נישט קיין אהנונג, ס'איז אלעס black, ס'איז אלעס blue, ניין ניין דאס נישט, עס פאסט נישט, די, דאס איז א מינוט חילוק, דארטן ווייסט מען יא די חילוקים. אזוי האלט דער רמיים, חכמים אומרים השאת כצמר לבן שניה לה כקרום ביצה, משנה בית, הפסח שבשלג. די געמישטע color פון שניי ווייס איז בהרת, כיין המוזג בשלג. אזוי ווי מען וואלט אריינגעמישט אביסל וויין אין די שלג. הפסח שבסיד איז כדם המוזג בסיד, אביסל מער רויטער, אז בלוט וואלט געווען אריינגעמישט. דברי רבי ישמעאל, רבי עקיבא אומר, אדמדם שבזה ושבזה. די געמישטע רויטע color איז פון די פון די בהרת און פון די תולדה. כיין המוזג במים, אזוי ווי וויין געמישט מיט וואסער, אלא של עזה, של שלג, עזה, און די ווייסקייט פון שניי ווייס איז שטערקער ושל סיר דיו ממנו, און די די קאלעך ווייס איז טונקעלער. משנה ג', ארבע ארבעה מראות האלו. די פיר קאלערן זענען אויסגערעכנט אין משנה א', מצרפין זה עם זה, קען מען מצרף זיין איינער מיטן צווייטן, לפטור צו באפרייען, די מענטש זאל טהור ווערן טהור, להכרע צו באשטימען די מענטש אלס טמא, און להסגיר אים צו פארשליסן, כ'האב שוין גערעדט אמאל לסגור אותו, סגיור, secure, securing, secure, security, סגור, צו פארשפארן אמאל, security, און once he's secure קען ער האבן א צייט צו reflect ן וואס ער האט געטון wrong, לשון הרע, צו וואס, ארבעטן אויף זיך, אריינקוקן אין זיך, ווען ער האט נישט קיין distraction פון קיינעם מענטש, און דעם פארשפארט מען אים אינדרויסן למחנה, ער זאל נישט קענען לעבן פאר יענעם, וואס גייט יענער זאגן, וואס דער זאגן, יעצט ביסטו אליינס צו זיך, live for you now, reflect on yourself. מצד, יא, להסגיר, להסגיר את העומד בסוף שבוע ראשון, לפטור את העומד בסוף שבוע שני, להחליט שנורא למחיה שעיר לבן, בתחילה, בסוף שבוע ראשון, בסוף שבוע שני, לאחר הפתיל, להחליט שנורא לו פסיון, פסיון מיינט צו זאגן וואס איז געווארן פארשפרייט, פס, ס'איז נגע וואס איז געווארן גרעסער, בסוף שבוע ראשון, סוף פון די ערשטע וואך, בסוף שני שבוע, סוף פון די צווייטע וואך, לאחר הפתיל, נאכן באפרייאונג. די קאלערן זענען אויך מצרף, להחליט ההופך כולו לבן מתוך הפתיל, לפטור את ההופך כולו לבן מתוך ההחלט או מתוך הסגר. אלו מראות נגעים שכל נגעים תלויים בהם. משנה ד'. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, מראות נגעים ששה עשר. ער האלט ס'איז דא 16 colors, רבי דוסא בן היקרוס אומר, מראות נגעים שלושה ושבעים איז doubled, 36. עקביא בן הלל אומר, שבעים ושניים, 72. חנינא סגן אומר, אין רואים את הנגעים בתחילה, לאחר השבת, טאג נאך שבת, נאר זונטאג. ששבוע שלא חל להיות בשבת פארוואס? ולא בשני אויך נישט מאנטאג פארוואס? ששבוע שני שלא חל להיות בשבת. אז אויסקומען די לעצטע טאג גייט זיין אין שבת, און עס וויל מען נישט אויסקומען די לעצטע טאג אין שבת. ולא בשלישי לבתים ביי די הייזער האט מען אויך נישט באקוקט די דריטן טאג, ואויך ווען עס וועט אויסקומען ששבוע שלישי שלא, די דריטע וואך וועט אויסקומען חל להיות בשבת אויסקומען שבת. רבי עקיבא אומר לעולם רואים חל להיות בתוך השבת, מען קען אייביג אפילו אנקומען ס'זאל זיין אין שבת, נאר וואס דען? ווען עס קומט אן שבת, וואס טוט מען? מען ווארט ביז מוצאי שבת ביז זונטאג, מעבירין לאחר שבת, מען לייגט עס אפ נאך שבת אויף זונטאג, ויש בדבר להקל להחמיר, און מען קען מיקל זיין און מחמיר זיין. משנה ה', וואס הייסט מיקל זיין? כיצד להקל, היה בו שעיר לבן והולך לו שעיר לבן, היה לבנות והשחורה אחת לבנה ואחת שחורה, והשחורות שתיהן ארוכות, עס איז געווען לאנגע והקצרה, און זונטאג זענען זיי געווארן קערצער, אחת ארוכה ואחת קצרה, והקצרות שתיהן. נסמך השכין לשתיים ולא לאחת מהן, היקם השכין לשתיים ולא לאחת מהן, וחיקן השכין ומכס השכין, והמחווה ומכס המחווה, והבויק, היתה בו מחיה, והלכה לו המחיה מרובעת, והיתה מרובעת, ונעשה עגילה ארוכה ומבוצרת, ונעשה מן הצד ונכנסת, ונתפזרה, ובא השכין ונכנס בתוכה, הקיפה חלקה או מעטה, השכין או מכס השכין, והמחווה ומכס המחווה והבויק. היה בו פסיון, והולך לו פסיון, או שהלך לו האם, או שנתמעטה ואין בזה ובזה, כגריס. השכינה, מכס השכין, והמחווה, מכס המחווה, והבויק, כל גמרא אומר פסיון, הרי ארי להקל. און וויאזוי איז מחמיר? כיצד להחמיר? לא היה בו אלא שעיר לבן, ונולד לו שעיר לבן, נישט געהאט פארדעם קיין ווייסע האר, יעצט פלוצלינג איז ארויסגעקומען זונטאג ווייסע האר, היו שחורות והלבינה, ס'איז געווען צוויי ווייסע שווארצע האר און זונטאג זענען זיי געווארן ווייס, אחת שחורה ואחת לבנה והלבינה שתיים, קצרות, שבת זענען זיי געווען קורצע, מ'האט זיי נישט געקענט אפשערן מיט א שערל, וארוכות, זונטאג זענען זיי געווארן לענגער, אחת קצרה ואחת ארוכה והאריכה שתיים, נזבח השכינה שתיים אלא אחת מהן, הקריבה השכינה שתיים אלא אחת מהן, וחילקה השכינה ומרחת השכינה והמחווה ומרחת המחווה, והבויאק והלכי להם לא היה במחיה ולא למחיה והיתה הגילה הארוכה ונעשה מרבעת מן הצד ונעשה מבצרת מבצרת ונתכנסה ובא השכין ונכנס בתוכה השקיפה בחלקה או מעטה השכין או מכס השכין והמחווה ומכס המחווה והבויאק והלכי להם לא היה בפסח ולא בפסח השכין ומכס השכין והמחווה ומכס המחווה והבויאק חלקה מן המים לפסח והלכי להם הרי עלי להחמיר. זאגט די גמרא. מלא מים, גמרא נידה דף קד עמוד בית. בשלמא בדם מים לא כלום, אלא גנינים נייחא שמה ולד היא אבן המוח. אמר אביי, כמה יין חי שתת אמו של זה, שנמוח עוברה בתוך מעיה, וואס זיי האבן געהאלטן אז די וויין, ווען מען טרינקט רויע וויין, קען עס מאכן אז ס'זאל צעגיין די עובר בתוך מעיה. רבא אמר מלא תנן, ואם איתא דתמיכא איתמח, מחצה חסר. רב אדא בר אהבה אמר כגונים תנן, ואם איתא דסמיכא איתמח כולא בחד גוונא הוה. תניא, יעצט האבן מיר געלערנט אבא שאול אומר, קובר מתים הייתי. איך בין געווען א קובר מתים, איך האב באגראבן מתים, והייתי מסתכל בעצמות של מתים, איך האב געקוקט די ביינער פון די מתים, השותה יין חי, איינער זאל טרינקען רויע וויין, עצמותיו שרופים זענען זיינע ביינער געווארן פארברענט, מזוג אויב עס איז געווען געמישט, עצמותיו שחויים, כראוי עצמותיו משיחין, עס איז געווען פעטע ביינער, כל מי ששתייתו מרובה מאכילתו, עצמותיו שרופים, אכילתו מרובה משתייתו, עצמותיו שחויים, כראוי עצמותיו משיחין. זאגט די זוהר הקדוש, ויקהל דף ר"ד עמוד ב', כתיב שטייט וינפש, וכמי האבן שוין געלערנט אז וואס מיינט וינפש? וינפש אויף דאס וויי אויף די נפש, ס'איז א וויי אז די נשמה וואס ווערט פארלוירן, ושפרי, און ס'איז ריכטיגע טייטש, אבל יכול אויב אזוי, ווען פארוואס שטייט וויי אויף די נפש? די נפש, די נשמה איז זייער happy, ער גייט ווייטער, די וויי גופא איצטריך למימר אז די גוף, עס איז א רחמנות אויף די גוף אז פארלירט די נשמה, די מנא אויף דאס נפש אז פארלירט די נפש, אבל רז דמילה די secret פון די זאך איז אזוי, ובר נש אית נפש, אין יעדע מענטש איז דא א נשמה, דנטלא ומשך וואס ער נעמט און ער ציט צו זיך לגביה להאי רוחא מערב שבת, די נשמה יתירה קומט אום ערב שבת, והאי רוחא שריא בגויה דהאי נפש, די רוח נשמה, די רוח נשמה יתירה רוהט צוזאמען מיט די נפש א גאנצן שבת, ודירה בה און וואוינט מיט איר כל יומא דשבת די גאנצן טאג שבת, כדין נפש יתירה בריבויא, און דעמאלטס די נפש פון חול האט א מורא'דיגע בריבויא און א גדלות ותועלת און א תועלת, יתר ממה דהוה מער פון זיי געהאט, באט אזא גוטע גאסט, א חשוב'ע גאסט אויף שבת, ער פילט אזוי גוט, און נאכדעם ווען די גאסט גייט אוועק, אה, די נשמה פילט אזוי שלעכט, ווייל דא תנינא כל נפשא דישראל, מתעטרן ביומא דשבתא, יעדע נפש פון די איד ווערט באקרוינט אום שבת מיט די נשמה יתירה, ואתרא דלהון, דשריא, האי רוחא בגויה, דער ביי דעם גייט די נשמה ארויס, טוט דאס וויי, וועגן דעם שמעקט מען בשמים. זאגט די הלכה רמב ם הלכות שבת פרק י. קושרת אשה מפתח היכלי, א פרוי מעג פארבינדן שבת די עפענונג פון איר העמד אף על פי שיש לה שני פתחים, אפילו די העמד האט צוויי עפענונגען, וחוט הסבכה און די פעדעם פון אירע האר נעץ אף על פי שהוא רפוי בראשה אפילו עס איז לויז אויף איר קאפ, און ורצועת מנעל, און צו מען מעג צובינדן שבת די בינדל, די בענדל פון א לעדערנע שיך וסנדל, און א האלצערנע שיך שקושרין אותו על הרגל בשעת מלבוש, ונודת יין ושמן מען מעג צובינדן שבת די בייטלען וואס מען האלט אין דעם וויין, אמאל געווען אזעלכע לעדערנע בייטלען וואס מען האט אריינגעהאלטן וויין, אף על פי שיש לה שתי אזניים, אפילו עס האט צוויי זייטן וואס מען קען עס צובינדן, וקדירה של בשר, א איש מעג צודעקן א טאפ מיט פלייש מיט א טיך פארבינדען מיט א בענדל, אף על פי שיכולה להוציא הבשר בלא תעתע הקשר, אפילו מיט א מען קען ארויסנעמען די פלייש אן דעם וואס מען עפנט אויף די קניפ, וקושרן דלי במשיחו באבנט וכיוצא בו, מען מעג צו אויב איינער וויל שעפן שבת וואסער פון א ברונעם, מעג ער אפבינדן א דינע שטריקל אדער א גארטל אין א עמער און אפשעפן וואסער, ווייל ער גייט נישט לאזן הענגן לאנג אויף די כלי, נאר ער גייט עס באלד אראפבינדן, אבל לא בחבל, אבער נישט מיט א שטריק, וקושרן לפני הבהמה, א בהמה אין א שטאל האט נישט קיין טיר, מעג מען שבת פארבינדן א שטריק אויף די ברייט פון די טיר, די בהמה זאל נישט קענען ארויסגיין פון שטאל, או ברגלה, בשביל שלא תצא, אדער מיט די פיס, אז די בהמה זאל נישט קענען ארויסגיין פון שטאל, אף על פי שיש לה שני יתרות. בחבל שהיה קשור בפרה קשור באבוס, אויב די אויב אויב אויף די קי איז דא א צוגעבינדענע שטריק פון פאר שבת מעג ער די אנדערן עק שטריק צובינדן שבת צו די עסן שיסל, היה קשור באבוס קשור בפרה, אבל לא יביא חבל בתוך ביתו ויקשור בפרה באבוס, אם היה חבל גדי, שמותר לטלטלו, הרי זה מביא וקושר בפרה באבוס, מפני שכל אלה הקשורים מעשה הדידן, ואינו של קיימא, אלא פעם קושר פעם מתיר, לפיכך מותר לקשור לכתחילה וחוצה של תמרים ושל גרגרת, מתיר ומפקיע, וחותך ונוטל ואוכל. זאגט די מוסר א, אוי ס'איז א לאנגע מוסר. כשיתפלל אדם צריך שיעמוד ביראה, ווען א מענטש שטייט דאווענט זאל ער זיך שטעלן מיט א יראה, שנאמר עמדו שם ביראה, שלא ירוץ בתפילה, זאל נישט כיפערן ביים דאווענען, כאילו שמח עמו כבר מסיים, זאל כאילו ער פרייט זיך זאל שוין זיין over, אלא בכל תיבות נאר יעדן ווארט יחשב, זאל ער אריינטראכטן דאס איז בלבו, זאל אריינלייגן זיין הארץ כוונה, בכל מה שמוציא מפיו אלעס קומט ארויס פון זיין מויל, הלא יש לך לחשוב אם יש לך דבר להתחנן, דארפסט דיך אריינטראכטן. אויב ס'איז דא א זאך וואס דו ווילסט דיך אויסבעטן, לבקש מאת המלך שהוא בשר ודם, ווען דו וואלסט געדארפט פרעגן פון א בשר ודם וואלסטו דיך שוין אויסגערעכנט פארדעם, הירצך, אויב וואלסטו געכיפערט וואלט דיר דער קעניג באוויליגט, או הישא פניך, וואלט ער ערפילט דיין געבעט אם תמהר דבריך לפניו, אויב וואלסטו געכיפערט אזוי, okay Mister President, pardon this guy, what? I don't understand. איך פארשטיי וועלכע וואס? ממילא א מענטש דארף וויסן ולא מבויש שלא יעשה חפציך אוודאי גייט נישט טון זיין חפץ אלא שיאמר אין אתה אלא בסלוצה דו מאכסט חוזק פון מיך והגרוש אותך מפניו וועט דיך ארויסטרייבן פון אים ואם באת להלל ולשבחו אבער אויב וועסטו וואלסטו אים קומען לויבן און אויסרימען דעם מלך בשר ודם דע זאלסטו וויסן כשאתה מתאווה לשבח קול נאה ושיר של שבח זאלסט וויסן אפילו דו גלוסט צו רימען דעם קעניג מיט א איינגענעמע שטימע מיט א געזאנג פון לויב און מוה רצון בלא ניגון אויב וואלסטו געלאפן געשווינד מיט דיינע רייד איז געכיפערט און געזאגט אן דעם געהעריגן געזאנג מי היה מקובל וואלט עס דען געווארן אנגענומען ביים קעניג לפיכך וועגן דעם אין להתפלל במהרה זאל מען נישט כיפערן נישט געשווינד אלא במשך בקול נעים נאר מיט א זיסע און מיט א הויכן קול בקול רם מיט א געשמאקע קול שנאמר להרים קול בשמחה אמרו כשהיו מהלכים בעזרה היו הולכים עקב בצד אגודל שלא יהיו עליו כמשא מלאכת השם מ'איז געגאנגען פאמעליך נישט געכיפערט נישט געלאפן ועל זה נאמר ותהי מריצותם רעה גבירו לעשות לו חיים די אייבערשטער האט אונז געגעבן אז דער מלך בשר ודם אלס א משל, יעצט איז געווען די פרעזידענט פון פון Jordan אדער Lebanon איז געווען יעצט ביי טראמפ, און האט אנגעהויבן זאגן פאר אים, די ערשטע מאל די פרעזידענט פון Lebanon אדער פון Jordan ווער עס איז געווען, איז אין די White House נאך אזא לאנגע צייט, האט ער אנגעהויבן מיט פרעזידענט טראמפ זאגן, it's a honor to meet you, איך האב שוין א לאנגע צייט געווארט אויף די מינוט צו טרעפן אזא great פרעזידענט ווי דיך. נאו, דער טראמפ שעמט זיך נישט פון זיך פרייען מיט זיינע שבחים, יעדער פרעזידענט פרייט זיך מיט זיינע שבחים, אבער ער שעמט זיך נישט, ער זאגט דאך קלאר אפן אז ער פרייט זיך, ער זאגט אה! ער זאגט גלייך ער ווייסט, ער ווייסט וויאזוי מיך צו האבן, זאגט ער, יעצט וואס ער וויל גייט ער בעטן גייט ער באקומען, אזוי זאגט ער, so אז ער זאגט עס איז עס א משל, אז מה דאך א מלך בשר ודם, ווען זאגסט אים א גוטע זאך, וועט ער דיך עס גלייך טון, דער אייבערשטער דארף נישט דיין קאמפלימענט, אבער ער וויל דו זאלסט קומען מיט די מיט די mentality פון הכרת הטוב און מיט א גוטע energy. און נישט קומען כיפערדיג און נישט גלייבעדיג אז דאס גייט זיין. ממילא לכן ברא הקדוש ברוך הוא קריאת הגבר, וועגן דעם האט דער אייבערשטער באשאפן די זאך אז די האן קרייט אה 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 אה! ללמוד ממנו דוגמא, לערנט דאך אויס פון דעם אויך, שנאמר אז ער שרייט אויך נישט כיפערדיג, ער גייט נישט אה! ער שרייט אה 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 רואיגערהייט, שנאמר, מעוף השמים יחכמני, פון די פייגל וואס פליען אונטערן הימל לערנט אונז דער אייבערשטער אויס חכמה ווי אזוי צו דאווענען, און ראי', און זעהן דאן שאם אתה מדבר לפני מלך בשר ודם, אז אויב דו רעדסט צו א קעניג בשר ודם לא יריצו דבריך וואלט דיין רייד נישט געלאפן געשווינד, ואם תשורר, און אויב וואלסט געזינגען פאר להנאתך, פאר דיין אייגען פארגעניגן, תמשוך בקולך, וואלסטו געצויגן דיין שטימע, ווען דו זינגסט אליינס אין די shower, צו זינגען לאנג און שיין און הויעך, און האסט פון קיינעם נישט מורא, ואיך תריץ לפני מלך מלכי המלכים, ווען דו זינגסט פאר דעם מלך מלכים גייסטו אפכיפערן דיינע ווערטער, וכן תברכהו בקולך, זאלסט לויבן דעם אייבערשטן מיט דיין שיינע שטימע וואס דער אייבערשטער האט דיך געגעבן, ואל תעשה, און זאלסט עס נישט טון, דיין דאווענען כאילו חובה לך שיצא מפיך, אזוי דו מוזט עס ענדיגן און געבן א כיפער אפ, לא כן, נישט אזוי זאל עס זיין, אלא כשתאמר דברי בקשות, ווען זאגן די דאווענען תאמר זאלסטו זאגן בדרך תחנונים אזוי ווי מען בעט, שנאמר תחנונים ידבר ראש, כי כשאדם מתחנן לפני שליט, ווען א מענטש בעט זיך עפעס פון א הערשער וואס געוועלטיגט איבער אים, אינו מאריך דבריו, דעמאלטס כיפערט ער נישט מיט זיינע ווערטער, ועל כל דבר משים לב, און אויף יעדע זאך וואס ער זאגט לייגט ער צו הארץ שלא יטעה בדבריו ער זאל זיך נישט טועה זיין אין זיינע רייד. וקודם שמתחנן לשליט או למלך, פאר ער גייט זיך בעטן ביים הערשער אדער ביים קעניג, עורך דבריו על הסדר, גרייט ער אן זיינע ווערטער מיט א order, שלא יגמגם זאל נישט קעקעצן, ולא ישכח, ער זאל נישט פארגעסן, ולא ידלג אות, ער זאל נישט פארפאסן קיין אות אפילו. כך תעשה אויך אתה, אזוי זאלסטו אויך טון ווען דו גייסט זיך שטעלן דאווענען פארן מלך מלכי המלכים, זאלסטו זיך קודם אנגרייטן דיין געבעט און נאכדעם זאלסטו דאווענען, שנאמר היארך שיח לא בצר, זאלסט אנגרייטן דיין געשריי, דיין תפילה, נאך פאר דו וועסט דאווענען אפילו נישט אין א צרה. ואומר, און נאכדעם זאגט די פסוק, קחי עמכם דברים, ושובי ושובי אל השם, זאלסט עס נעמען די זאכן, קחי, אה דאס איז נחמי איז מער קחי, ניין? קחי עמכם דברים, וכשתאמר ברכות ושבחות, און ער וועט זאגן ברכות און לויבונגען צום אייבערשטן תעשה כאילו אתה עומד לפני המלך, אז זאלסט זיך פארשטעלן ווי גלייך שטייסט פאר א קעניג והוא אומר לך און דער קעניג זאגט צו דיר השמיעני את קולך, לאמיך הערן דיין שטימע, אזוי אויך זאלסטו טון ווען דו שטעלסט זיך אוועק פארן דאווענען, ואל תריץ דבריך, זאלסט נישט לויפן מיט דיינע רייד ואל תמהר להוציא דבריך מפיך, זאלסט זיך נישט יאגן ארויסצורעדן דיינע רייד פון דיין מויל, ואל תצטרך לפרנסה, און אויב דארפסטו בעטן אויף פרנסה, ואם תצטרך לפרנסה, אויב דארפסטו בעטן אויף פרנסה, אל תשים לבך רק לאותה ברכה, זאלסט נישט אינזין האבן מיט מער כוונה נאר ביי די ברכה פון ברך עלינו, בברכת השנים, ואם יש לך חולה. אל תשים לבך רק לברכת החולים נאר ביי די ברכה, מפני שאומרים עליך למעלה, ווייל אויב וועסטו אינזין האבן נאר ביי די ברכה, וועט מען זאגן אויף דיר אויבן אין הימל, זה פלוני דער מענטש דא, סובר האלט שאינו צריך אלא לזאת ער דארף נאר האבן דאס, לכן תכוון בכל הברכות שבשמונה עשרה ביראת השם, זאלסט אלע מיט יעדע ברכה זאלסטו אינזין האבן, דיסט לפניו ביראה על כל הברכות, זאלסט שטיין מיט מורא דארטן פאר מיט אלע ברכות פאר שמונה עשרה, ואל תשים כוונת לבך רק בבקשות, ס'זאל נישט זיין ביי דיר די עיקר כוונה נאר ביי די ברכות ביי שמונה עשרה וואס דו דארפסט עפעס בעטן פונעם אייבערשטן כי עיקר כוונה לברכות לשבח, ווייל די עיקר כוונה דארף זיין ביי די ברכות און ביי די לויבונג פונעם אייבערשטן שכן אמרו, אזוי האבן די חזל געזאגט יכוון בלבם בכולם, אז דער וואס דאווענט זאל אינזין האבן די כוונה ביי אלע ברכות פון שמונה עשרה, ואם אי אפשר אויב ס'איז נישט מעגליך, יכוון בברכת אבות, די עיקר, די מינימום, די ברכת אבות פון מגן אבות פון אנהייב, און בברכת הודאה, און ביי מודים ביי הודאה, שאם תכוון רק בבקשות, אויב עס אינזין האבן נאר ביי בקשות אז יהיה למעלה סוטים, וועט וועלן זיין אויבן אין הימל באשולדיגער שאומרים זאלן זאגן אם אין ראוי לקבל תפילתו, אז עס איז נישט ראוי צו מקבל זיין זיין תפילה, שכבוד שבכבוד המקום אינו חושש לבקש בכוונה בדרך תחנונים, וועגן די כבוד פונעם אייבערשטן ארט אים נישט צו דאווענען מיט כוונה מיט געבעט, ואין לעשות רצונו דארף מען אויך נישט טון זיינע ווילן שברצונו דנפשו מכוון, נאר נאר פון זיין אייגענע ווילן ווי ער בעט עפעס פאר זיך, זאגט ער מיט כוונה ולא בשבח אבער נישט מיט קיין שבחים. לכך טוב, וועגן דעם איז גוט להתפלל צו דאווענען לכוון און צו מזין האבן בשמחה, מיט א שמחה ובכבוד, מיט אנדערע לקודש ברוך הוא, ולא תדבר עם אדם קודם שתעמוד בתפילה, זאלסט נישט רעדן מיט קיין מענטש פאר דו שטעלסט זיך אוועק דאווענען, אלא עמוד דברים, נאר נאר פאר די פארן דאווענען זאלסטו רעדן זאגן אזעלכע זאכן המכניעים את הלב, וואס מאכט וואס מאכט surrender ן דאס הארץ, תחילה קודם ברחמים, מיט געבעט, מיט הארץ געבעט, יש להתפלל, און מתפלל זיין תוס' על כל ברכה וברכה מעניו לצרכה, ווען נאכדעם ווען דו דאווענסט זאלסטו צולייגן ביי יעדע ברכה א תפילה וואס געהערט צו די זעלבע ענין פון די ברכה וואס דו דארפסט זאלסטו בעטן ביי יענע ברכה כי ביותר הם מכוון את הלב, ווייל דעמאלטס טוט עס מער אויפוועקן די הארץ, מען זאל אינזין האבן ביים דאווענען צו בעטן אויף וואס מען דארף האבן. ברוך השם לעולם אמן ו. אמן. אמן. שכוח.